Hai guys, welcome to my channel. Hari ini kita ketemu lagi. Seperti biasa, aku pakai HP aku dulu ya. Dan aku lagi di bandara. Ini ya aku. Ayah. Halo. Ini Fatan dan Bunda aku. Aku tadi kan aku nganterin AA aku ya, tapi aku lagi pulang. Kalau berangkatnya aku nggak vlog dulu ya, soalnya baterai HP-nya lagi habis. Oke, kita lagi duduk dulu sambil ngantri. Tapi kita pengen masuk sih, tapi ngantri tuh. Ngantri. Ya pelan-pelan, nggak kelihatan. Tuh ngantri. Ke Jakarta banyak banget Kita ya kursi guys. 22 tengah. Kalau mulai dari nomor 1. Kita tunggu Kalau mulai dari beberapa nomor jam. 1. Nomor 21. Kalau Garuda suka nomor 21. Aku minum jasmine teh. Gak salah malam nge-vlog mah. Lebih ke Harus banyak lah. udah matiin udah. Rumah. Duduknya kelamaan. Bentar ya. Enggak sampai pesawat. Ini ngantri. Ayah, ngantri dong. Biarin. Biar nggak kelamaan berdiri. Perhatian, para penumpang pesawat udara Dah. Oke, aku hari ini nggak lama-lama dulu ya, nggak sampai di pesawat. Sampai segini aja dulu. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena kalau di pesawat itu kan nggak boleh ya. Tapi aku takut dimarahin. Bye. See you and